Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching Iban sehari tu, Hari Minggu 15 hari bulan 11 begulai enggau aku Donny Lang. Sarawak ngerikod ke empat iti kes baru positif COVID-19 sehari tu, ngujungka penyampau kes positif di menua tu manggai 1040 iti kes. Komiti Penyangga Penusah Menua JPBN Sarawak madahka semua kes nya diripotka di Pelilih Kuching. JPBN madahka tiga ari kes tu bisi kaul rapat enggau kes positif ke diripot sebedau tu ke alai semua kes nya udah dua kali beperesa COVID-19 ba palan perubat perintah. Lalu siti kes iya nya siku lelaki ari menua tu empu ti udah beperesa COVID-19 laban bisi tabin, berasai lelak enggau pedis pala kemari. Lelaki tu gawa ba sebengkah kompeni sereta diau ba asrama ti disediaka kompeni tu. Kes tu mega udah dipasukka ngagai Wad Pengasingan Sepital Besai Sarawak ngambi diperubat enggau silik agi. Berebak enggau nya, Opis Pengerai Sarawak netapka Kluster Bah Arnab di Kuching diketuka sehari tu. Naka ke sehari tu, 72 iku orang ari kluster tu udah diperesa ke alai ari penyampau nya, 12 iku ditemu positif, nyengkaum kes indeks enggau 60 iku ditetapka negatif Covid 19. Sehari tu mega nadai kluster baru ngujungka lima kluster di Sarawak agi aktif. Lima kluster tu iya nya Kluster Green Hill, Kuching, Kluster Wisma Seberkas, Kuching, Kluster Jalan Abel, Kuching, Kluster Baki, Kuching enggau Kluster Seladah, Kuching. 18 iti kes udah gerai sereta dikemendarka pansut ari sepital sehari tu iya nya 14 ari Sepital Besai Sarawak enggau empat ari Sepital Miri. Penyampau orang ke agi diperubat ba wad sepital bisi 94 iku iya nya 85 ba Sepital Besai Sarawak enggau semilan ba Sepital Miri. Pelilih Kuching mengkang zon mirah enggau penyampau kes iya nya 124 iti kes berampit dalam menua sekumbang 14 hari ke udah. Raban orang dagang di Pelilih Kuching nyukung atur mindah betagang ti belebas PKPB ke dipejalai di Pelilih Kuching. Taja pia bisi sekeda orang irau ati laban PKPB nya meri pangka ngagai dagang sida. Asil ti diperatika raban RTM ba Medan Niaga Satok Kuching ngayanka nadai mayuh orang datai ngelawa palan nya laban maya bedagang udah dikurang iya nya ari pukul enam pagi nyentuk ke pukul 12 tengah hari aja. Memang ada slow sikit lah sekarang berbanding dengan yang dulu lah. Tapi kita apa yang kita boleh buat ialah sabar saja lah, sabar saja. And then buat some promotion lah, and then show my to my customer apa benda yang baru, buat kerja lebih lah, WhatsApp ke WeChat ke F B lah. Bisnes teruk. Ada drop 50% lah. Sebabnya jangka masa sekarang yang beroperasi dari pukul 6 sampai pukul 12 saja. Jadi masa sudah pendek. Jadi bisnes memang tidak okey lah. Memang tak okey lah. Bisnes ah melosok lah. Masih tidak okey. Ha? Masih tidak okey. Ya. Tapi sebab ini satu dua minggu tutup dalam pukul 12 kan. Jadi tidak banyak orang lah. Orang ke bejual ikan terubuk mega madah ke penatai pemisi sida sebedau tu endang ari temuai ari menua tu enggau menua luar tang diatu semina bepanggai ba orang di menua tu aja. Buat masa tu ekonomi kurang teruk bendar lah. Dan agi dagang macam ikan masin tu harap dari customer dari Semenanjung tu masa tu P K P B cuma dari Semenanjung pun siapa pergi situ. Harap orang situ beli RM10, RM20 macamnya. Pun lagi ikan yang fresh-fresh yang tu boleh lah. Pun lagi ikan yang masin, terubuk masin tu, yang tu. P K P B dipejalaika di Pelilih Kuching pengelama 14 hari berengkah hari 9 nyentuk ke 22 hari bulan 11 tu. Berebak enggau nya, mensia mayuh diatu diperati nyau nelebak kediri enggau gaya pengidup ke baru dikena nagang pengekai COVID-19. Lalu tu ukai semina ngena sengkebung idung enggau nyawa tang ngisi penerang diri baka nama enggau lumur telefon tauka scan kod Q R lebuh tama ngagai palan ke dilawa. Ari ke diperati raban pengarang berita ba sebengkah pasar tani di Kuching ngayanka tiap iku orang ke ngelawa palan nya meruan nitihka S O P ke udah ditetapka Opis Menteri Pengerai Malaysia. Mensia mayuh mega diperatika nyau teleba enggau gaya pengidup ke baru ba pengidup sida besehari-sehari. Untuk masa. Setok nak sebab kita dah dari bulan 3 nak sampai kini dah lamanya, jadi macam satu kebiasaan dah. So saya dah macam rasa kesusahan kita nak pakai face mask, cek suhu, sebab nang dah macam, oh, dah terbiasa, bahkan pergi kerja pun macam ya juga. So nya saya dah menyusahkan lah. Bagi kami kebiasaan, sebab bagi kami sebelum kita keluar kita akan sedia semua barang tu dulu. Jadi saya tak apa-apa masalah bagi kami lah actually lah, tapi untuk untuk permulaan memang kita rasa sik selesa, tapi sekarang alhamdulillah lah, kita ikut saja. Bagi kami sik ya sik dah jadi masalah lah untuk keadaan masa tu nak dah kini tu dah macam biasa lah. Setiap kali keluar rumah memang standby untuk dia lah, dan kadang simpan dalam kereta untuk kita memudahkan semua lah. Pada saya dah menjadi satu kebiasaan lah, sebab inilah norma yang patut kita patuhi dan dalam masa yang sama kita cuba juga apa, kita berusaha lah untuk memutuskan rantaian COVID-19 ini dengan harapan keadaan akan kembali seperti sedia ada dan memudahkan semua orang. Gerempung Ejen Maling Temuai Malaysia Mata ngansak perintah pansik kompeni kredit ngau pajak gadai nitiah ke Undang-Undang Servis Wang tau ke atur bukai ke bekaul. Tu berindik ari kompeninya tindak ngelanyar ke timpuah moratorium munyi ke udah dipadah Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin apin lama ke udah. Presiden Mata Dato' Tan Kok Liang mega minta perintah berunding ke cara ti engkeman dikena nentu ke atur ti dipejalai ke kompeni kredit ngau pajak gadainya setipak ngau pengelantang ngau pengelikun menua ti benung betapi ngau pengelekai COVID-19. Ia madah ke perkara tu udah disebut sebedau tu ba bulan 3 tu kemari lebuh Mata nerima report ari kaban ia ti madah ke kompeni kredit ngau pajak gadainya ngagak tagak ngau atur kediri empu bekaul ngau moratorium ba bayar loan tindak nitiah ke atur ke udah ditetap ke BNM. Tu ngujung ke industri dagang temuai napi pemal kelebih maya menua betapi ngau pengelekai COVID-19 jam kediatu. Tambah ke penelebak ngau RTM ngena red button ba My View kita. Mayu penerang ke baru-baru ba TV1, TV2, TV OK ngau RTM HD Sport ulia di pedak. Tekan red button ba remote TV lalu semuanya bisi magang. Report berita kemaya ari ngau berita nasional, dunia, ekonomi serta lumba ngau main bisi dipandang ke. Report gaya ari di serata Malaysia. Penerang pasal tiap program TV ngau radio. Pedak semua program ngau live streaming ba TV, 3 bengkah channel TV web ngau 21 bengkah program radio. Tentu ke kita bisi set-top box premium ngau internet tau ke IDTV, antena ngau internet. Semuanya mudah aja. Semina klik red button kita. Bertemu baru. Duta Khas ngagai Menteri Besar ke Republik Rakyat China ke mega Kaban Parlimen Bintulu, Datuk Seri Tiong King Sing serito tadi minta ampun laban kelanyu jaku lebuah pengawak mantai ke anggal belanja tahun 2021. Berjaku bahas sebengkah penerang, Datuk Seri Tiong ke mega Presiden Parti Demokratik Progresif PDP madah kebuah yang minta ampun ianya dikena nentu ke awam Dewan Rakyat di Pejalai ke Ngau Mujul serta ke penyerakup Ngau Pemai Menua Malaysia. Datuk Seri Tiong nadai niat dekat mejah pengawak ti dipejalai ke semua dutur, nurse Raban Terbai Menua yang kawam Direktur Jeneral Opis Pengerai, Tan Sri Dr. Noor Hisam Abdullah. Ia semina dekat bertanya pasal cara ti mana lagi dikena mutar ke pengelekai COVID-19 ti majak ngirau ke ati rakyat. Awam Dewan Rakyat kena hari 3 atau kemari, Datuk Seri Tiong bisa maksud ke isu pasal Direktur Jeneral Opis Pengerai tindak sama nurun menjalai ke pengawak tang semina ngaga awam pengarang berita. Penerang ia udah nerima jaku ke nak mana hari bala pemesai ngau rakyat ti tebal lagi nyukung pengawak Tan Sri Dr. Noor Hisam ti bebenar nagang pengekai COVID-19 di Malaysia. Opis Menteri Pemansang Orang Induk Ruang Bilik Ngau Raban Bangsa KPWKM dekat ngangkat ke pemanah data sidak ti dituntung penusah bah di serata Malaysia. Menteri Ia Datuk Seri Rina Muhammad Harun udah ngasuh Opis Pengintu Pengelantang Raban Bangsa JKM ngadu ke baru data lebih 85,000 ikut orang ke dituntung penusah bah ke endang bisik. Tuju ngangkatka pemanah data nya endang dikena nentuka kebuah penusah bah nya nyadi sereta chara kena mutarka penanggul nya kelimpah ari meri penguntung ba timpuh ti panjai. Dato Sri Rina madah dikena besedia napi penusah bah ke taun tu, KPWKM udah nganjung barang ke diguna ninting hari ngagai depot nyimpan barang ke penusah bah di serata Malaysia. Pemesai pengerai mega udah dianjung gawa ba genap Palan Pengenduh Sementara, PPS, kelimpah ari nitihka SOP baru ti udah ditetapka perintah dikena nagang pengelekai Covid 19. Ikatan Komuniti Selamat bejadika inisiatif ke dikumbai Ikatan Care for Road Traffic Victims beserimbai enggau ari endur ngingatka sida ti bebadi nyawa ba jalai alun serata dunya sehari tu. Chairman iya Tan Sri Lee Lam Thye madahka di Malaysia, Ari lebih setengah juta penusah jalai alun ke diriput, 6,000 iku orang udah bebadi nyawa enggau pukul rata 17 iku bebadi nyawa ninting hari. Iya madah taja nadai tentu mayuh utai ulih dikereja ngagai sida ke bebadi nyawa ketegal penusah jalai alun, tang sida sebilik ke ditinggal begunaka bantu ari sukut runding baka berai ketegal ditinggal orang ti dikesayau. Sida ke bakal ketegal penusah tu mega beguna bantu laban ti nerima pangka ke chukup besai udah sida gerai sereta begulai enggau orang biasa. Beserimbai enggau pengawa bejadika Ikatan Care for Road Traffic Victims, Tan Sri Lee madahka Ikatan Komuniti Selamat numbuhka siti sesi webinar ke deka diatur dalam bulan satu taun siti tu ila ke alai seraban orang ke landik-landik deka berandau sereta bekunsika buah penemu senentang mutarka penanggul ke ditapi sida ke dituntung penusah ba jalai alun. Penerang ke silik tau dipeda ba www dot safecommunity dot org dot my. Berita nya tadi ngujungka ai Iban kitai ke lemai tu, terus nyaga diri empu titihka SOP dikena nagang pengkai penyakit Covid 19. Enggau tu aku Donny Lang madahka diri mupuk dulu.